inimesed on harjunud sellise mõttega, et loodus on midagi, mis on linnast väljaspool ja linnas on meil selline hoopis teistsugune keskkond, mis peab olema kõik inimese kontrolli all. Ja sinna juurde käib ka veel see mõte, et väljaspool linna on heinamaa ilus, aga kui sa tood selle heinamaa linna, siis ta korraga muutub inetuks, sest et on hoopis teistsuguses kontekstis. Ja see ilmselt tuleneb sellest, et inimene ikkagi on harjunud enda ümbrust pidama selliseks rohkem korrastatud maailmaks. Aga kui vaadata nende poollooduslike koolsustele otsa, siis nendes kõigis valitseb täpselt samasugune kord, lihtsalt see on inimese korrast veidi erinev. Ja kui inimesed saaksid aru, et see looduse kord on neile mingis mõttes palju kasulikum, siis ühel hetkel muutuvad võib-olla ka need ilukaanonid. Sest see põhikonflikt ikkagi, ütleme siis looduse ja linna vahel on selles, et seda peetakse inetuks. Ja noh, see on mõistetav, et inimene ei taha elada koledas keskkonnas. Kui me räägime poollooduslike koosluste tekitamisest linna, siis jällegi arvatakse, et see, et me laseme lihtsalt kuskil midagi vohama ja tema eest üldse ei hoolitse. Et see tegelikult ei ole nii, et me räägime ikkagi kureeritud kooslustest, kus me hoiame ja suuname seda kooslust. Ühest küljest selliselt, et oleks inimesel ilus vaadata ja võib ka selliselt, mida siis paras kohas vaja on. Näiteks keskendutakse, kas on mesilastel mingid taimi vaja või mingitel muudel liikidele tekitada neil elupaiku. Sest ka see arvamus, et kõik linnud loomad elavad maal ja linnas neil elupaiku ei ole, on tegelikult nüüd vastupidine juba, sest linnu ümbritsevad monokultuursed põllud, mis on põhimõtteliselt võrdsed meie murukõrbetega, kus ei ole elupaiku. Seal on võib-olla paar liiki ja lisaks neid mürgitatakse, et tegelikult pakub linn hoopis palju rohkem neid elukohti ja sellepärast kolivad ka väga paljud liigid linna. Ja see on selline rikkus. See ongi see elurikkus, mida me tegelikult taotleme. Ja kui me räägime elurikkusest, siis me ei räägi tegelikult ainult loodusest, vaid me räägime ka inimestest. Sest et mida rohkem on võimalusi ja erinevaid eluvorme linnas, see tõmbab ligiga erinevaid nii-öelda inimliike, kes tahavad igaüks näha erinevat asja, leiavad seal oma koha ja sellega tõuseb ka see nii-öelda inimrikkus linnas.